saya buka boxnya, dan ini adalah packing dari Zuafra, tentu saja sangat terjaga aman. Kebetulan Desember ini ada promo spesial, beli 3 dapat 3, apa saja hadiahnya. Kita lihat pertama. Di sini kebetulan saya ada 2 set syuting, yaitu untuk kulit sensitif yang di sini ya. Cleanser, pelembab siang ya, dan satu lagi adalah pelembab malam. Barang siapa yang order ketiga ini, items ini ya, tentu saja bisa mendapatkan 3 promo khusus bulan Desember. Dapat apa saja promonya? Promo free ya. Yang pertama adalah tonernya, ini dia. Ini tonernya, ini free ya. Setelah itu dapat apa lagi ya? Sudah ngomong. Minimart Bus. Enak ya. Jadi yang promo Desember ini bisa mendapatkan ini free untuk setiap satu set cleanser, pelembab siang dan malam. Dan yang terakhir adalah tas cantik. Siapa yang mau tas cantik? Bagus banget ya. Ini dia tas cantiknya ya. Oke, di sini ibu-ibu dan teteh yang suka tas-tas gitu lah ya. Jadi perhatikan ya, ini adalah free, ini bebas. Jadi enak banget kan? Jadi setiap order satu set terkhusus untuk balancing, shooting, dan lagi adalah mattifying. Yang make you berarti kebetulan tidak ada promonya. Kita mendapatkan 3 promo ini. Nah ini besok akan diluncurkan untuk para customer ya yang belum dapat sudah dapatkan karena promo ini beberapa hari lagi. Lebih tepatnya sampai tanggal 22 Desember ya. Jangan lupa. Dadah, salam